Di'r diwch am fynach yn ni. Cuddiad nawr, yn nhw'n dweud, dim I ddim eisiau gweld y graig. Rwy'n rhwystro pawb rhag weld fy meiau I. Redd I ffwrdd, yn nhw'n dweud, sneb yn dy garu ddi fel hyn. Ond rhaid fi frwydro nôl yn erbyn hyn, a cherdded tuag at golau gwyn. Ni ag o dyn o ddrai. Pan fod geiriau cas yn bwrw ar fy nghliw, fe fyddai'n bod I sŵn gyda'n rhan yn fyw. Fi sy'n ddew, fi sy'n gry, fi yw fi a dyna ni, dyma fi. Hei fi, dwi yma ar y blaen. Fi sy'n canu'n rhan ac yn cerdded mlaen. Does dim ofn arna I, does dim angen